Désir de poésie. D'après Jean-Pierre Siméon, la poésie n'informe de rien, elle interroge. C'est vrai, pour l'art en général. Oui, bien sûr. Dans tous les cas, parler de désir de poésie, surtout dans ces temps incertains, c'est une façon de ne pas renoncer à nos rêves. Et de combattre la fatalité. Et puis, la vie n'est-elle pas faite que de désirs ? Absolument. Mais y a-t-il un désir premier ? Celui de vivre, d'exister. Tous les autres désirs en découlent. Pourrais-tu ignorer que chaque jour, pour toi, un ciel entier s'éclaire ? À tous les pas de cet élan qu'est notre vie, à tous les jeux de cette rage, j'ai ouvert les bras et gémis. Et sur le grand vent refermé au long des temps, mes bras heureux brûlent encore de leur désir. Peut-être que comme pour les enfants, l'émerveillement résulte du regard désirant posé sur le monde. Sachant qu'elle nous sera ôtée, je m'émerveille de croire en notre saison et que nos cœurs, à chaque fois, refusent l'ultime naufrage. Que demain puisse compter quand tout est abandon. Que nous soyons ensemble, égarés et lucides, ardents et quotidiens, et que l'amour demeure après le discrédit. L'été étant formel et la mort souveraine, je m'émerveille de croire en notre saison. Il s'agit bien sûr de la saison des hommes. Mais finalement, les émerveillements de l'enfance se poursuivent dans notre soif d'évasion, notre désir de liberté, de voyage, mais aussi de connaissance. J'aime ce monde simple dont nous sommes partis. Le cœur est fait pour être empli. Les yeux veulent savoir, entendre, mais l'âme est insatiable et veut toujours grandir. Souvent, un grand désir de choses inconnues, d'enlever mon essor aussi haut que les nus, de ressaisir dans l'air des sons évanouis, d'entendre, de chanter 1000 chants inouïs, me prend à mon réveil. Et voilà ma pensée qui soudain, rejetant l'étude commencée et du grave travail la veille interrompue, détournant le regard comme un enfant repu, caresse avec transport sa belle fantaisie et veut partir, voguer en pleine poésie. Oui, mais un matin nous partons, le cerveau plein de flammes, le cœur gros de rancune et de désirs amers, et nous allons, suivant le rythme de la lame, berçant notre infini sur le fini des mers. Mais les vrais voyageurs sont ceux-là seuls qui partent pour partir, cœur léger, semblables aux ballons, de leur fatalité jamais ils ne s'écartent, et sans savoir pourquoi, disent toujours « allons ». Le désir, c'est avant tout le désir amoureux, non ? Oui, mais parfois l'amour et le désir dorment ensemble, et ces nuits-là, on voit la lune et le soleil. Le désir est très souvent sensuel. Que tu me plais dans cette robe qui te déshabille si bien, faisant jaillir ta gorge en globe, montrant tout nu ton bras païen. D'où te vient cette robe étrange qui semble faite de ta chair, trame vivante qui mélange avec ta peau son rose clair? Et ces plis roses sont les lèvres de mes désirs inapaisés, mettant au corps dont tu les sèvres une tunique de baisers. Il existe aussi un désir d'apaisement, de nature, de sérénité. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme et j'irai loin, bien loin,
comme un bohémien par la nature, heureux comme avec une femme. Être dans la nature ainsi qu'un arbre humain, étendre ses désirs comme un profond feuillage et sentir, par la nuit paisible et par l'orage, la sève universelle affluer dans ses mains. Vivre, avoir les rayons du soleil sur la face, boire le sel ardent des embruns et des pleurs, et goûter chaudement la joie et la douleur qui font une buée humaine dans l'espace. En vieillissant, on revisite l'enfance, et c'est le désir de racines qui s'invite à la table. Grenier de nos années, grenier de nos enfances, tout bruissant de noix vides, de robes surannées, de papiers en guirlandes et de roses fanées. Je voudrais respirer vos odeurs de poussière, cher grenier de jadis. Grenier, je vous regrette. C'est surtout vrai pour ceux qui ont connu l'exil. Le désir de revoir leur terre ne les quitte jamais. Le jasmin est un nom pour ma mère. Le café du matin, le pain chaud, le fleuve méridional, les chansons à l'heure où les maisons s'adossent au soir sont les noms de ma mère, et je la désire. Le bouquet d'écume, les chansons à l'heure où les montagnes s'inclinent jusqu'à l'automne, le coton, les sirènes des bateaux lorsqu'elles se déchirent sont les noms de ma mère, et je la désire. C'est un peu mélancolique, et il y a tant d'autres désirs. Une échelle de feu pour grimper dans la lune, une étoile en papier pour rire de la nuit. Une couronne de fous pour chanter dans le vent, un grand avion doré pour aller jusqu'en Chine. Un masque de héros pour plaire à mon neveu, un pullover de star pour séduire ma cousine. Un cri du cœur pour être aimé des dieux, un miroir à pêcher pour contempler mes crimes. Un couteau bien effilé pour égorger mes remords, un coffre-fort à âme pour le jour du jugement. Une nuit d'amour pour oublier mon amour, un tiroir secret pour cacher ma peine. Et pour croire au bonheur, un oiseau de décembre